Maneno gae mar doho David Maraga koro seyo jatend piny Kenya William Ruto kuom chuoko ke chike mokaboro mamoko kuomgi wachore ni nyalo biro hinyo ngima oganda jo Kenya. Moko kuom chikego ting'o magayo kaka oganda tiyo gi mbui, chik matayo duol mar obila, chik matayo uso kembe sirikal e kinde mamoko bende. Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumze yale ambao tunaona yanaendelea. Wanataka kuuza mali ya wa Kenya kiolela, na mwishowe muangalie vizuri hayo mali hayatauzwa kwa watu ambali, ni wao watajiuzia wao wenyewe na wala ambao ni wasaidizi wao. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba serikali ya Ruto inataka kujiuzia mali ya Kenya wao wenyewe na marafiki zao, na hiyo hatuwezi kubali kabisa.